Matugi nontu bwa ndeto. Na ngina kunendi, MCA bathatu ba gatene mbungene ya kaunti ya Meru bamenete utongeria bwa kaita kaa bakiuga Akenya ba kawaida batigunika kuma kiri atongeria bathure na kura. Bakiaria gikarone kia mwingi ntere cia Tutwa wandini ya Ruiri Rwarera, Victor Mutuma Karithi wathwa na wa Ruiri Rwarera Peter Kalembe na Abogeta West Mwirigi Karinga nibethirite bakithumbakia Seneta Kathuri Murungi nontu bwa gutumira mbecha cia mwingi kwiguna na mubunge wa Buuri nindi Mugambi Rindikiri nontu bwa kugwata mbaru muswanda jwa kwinga Kawira Mwangaza obichine. Kiathone kiu rwa kumeria mata giti kia ubunge Buuri Mugambi Angaine nathumbitie Rindikiri nontu bwa kurega kwaria mantu yegie gwakwa kwa kituo kia ayi ba Ebola ntere cia Nanyuki. Bamwe ba bara bari MCAs ba wandi mwanya mwanya rio Peter Kalembe wa Ruiri Rwarera, Victor Karithi wa Athwana na Mwirigi Karinga wa Abogeta East, bakiariria kiuthurano kia mwingi Tutwa wandi ya Ruiri Rwarera, ibameneretie anene utongoria bura buri ku thaino bakiuga atongoria baba batikumakira mwananchi o kawaida barimakira bo bonka. Thirikari iu nitwonetie maajabu nontu turiona mauta ya gwitia yaitia na almost 100 shillings, riu bakenika na 10 shillings, na bakauga ibo baringire MP. Bakauga kwi bo babwirire, babwikira mbeca mubukone, lakini thaa ii ntikumeanga antu ba Ruiri Rwarera baina mbeca. Riu muntu o mbere kwona arungami Senate, gwita kuraga mwari o ng'ina kwa mwari o ng'ina na gitwe nkingo. MPs bonthe ba Meru kenda barega, bauga ni ntita kwaria mantu a Kawira. Lakini muntu uria, nera Kawira aumite, uu eti arungama auga Kawira agite atia? Taane. Seneta uu uri ku Kathuri Murungi, ibwa mwene akomborete ndege, ndege ikomboragwa ithaa mbeca ing'ana? 300,000. Ithaa rimwe, ngiri magana ang'ana? Jathatu. Ari a milioni 7 nikenda ndege imureta mairi 3 guchangiria mubira. Milioni 7 ni iria cietire kwendia Kawira cia milioni 100, iria ciatigarire. Ikiatho nkinya kiria gigukinyite musiasa Mugambi Angaine uria gucwa giti kia mubunge Buuri, akimeneria mubunge uria uri ku thaino Mugambi Rindikiri, akiuga nakiririte mantu ma Ebola kwirikana aya bakaingirwa Nanyuki na itauni iria iri karibu mono na Buuri. Eka kabue, ugwe mujumbe o Buuri, Ebola ikuretwa aja Laikipia. Ebola iretwa Laikipia. Na uti utumura kanyua kau, na uti utumura kanyua kau itu. Achukwa ibakumama aja Buuri, angi gwitawa Kangaita. Bau mau, ba njeshi iji ya British Army, bamama Kangaita aria. Abeta bagwatana na babangi ri, babejite na Ebola ri, baatue ruo rwa tukunyua ndene ya Buuri rutithuka na tugwatwe ni Ebola. Na i murimo juti nai, juti na tiba. Na atiuga ati utibua kuuga. Nontu ibamenyerie, ibamenyerie mantu ja Yesa. Lakini Mugambi uria uri o Buuri thaa ici, arita agaturia maru, acoka agokia njara. Kinya Murungu wongwa atita kanisene aturia maru, lakini uturia raisi, uti maru raisi. Itontu betu ba Buuri tuthambieni tumethori jau. Bijeni aibu iu, bwatwita. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambitaga Ki Mutegi. Right, ni bwega Ki Mutegi nontu bwa rune ruu na ngakuri.